Jadi riolo Puang Allah Ta'ala wettunna de'pa gaga napancaji, silalena mupa di. Kekene do Puang Allah Ta'ala wettunna kena de'pa gaga napancaji. De'pa gaga, silalena mupa. Asenna Ahad. Iya, Ahad. Itu Ahad tidak bisa berubah. Tidak bisa menjadi dua, de'na dimancaji dua. Tellu, eppa, lima, enneng, tidak bisa. Iyaro Ahad natampu mupi asenna Puang Allah Ta'ala maddilaleng. Sifa'na Puang Allah Ta'ala maddilaleng. Engka sifa'na Puang Allah Ta'ala tapi de'pa gaga napigau, sehingga de'pa nakkusi nakke sifa. Engka asenna Puang Allah Ta'ala de'pa naddidupi aseng, tapi nasaba de'pa gaga napigau. De'pa gaga pangkaukenna. Sehingga de'pa gaga. Napi Ahad, waktu itu Allah masih sendiri cilalena. Iya. Iyana ritella, iya, apa namanya, sifat Allah ahadiyah, sirrul asrar, zaman azali. Yasengngi azali, degaga pammulanna. Aja na takkutana di makkeda, aga de sedia pammulanna. De sedia pammulanna, yaki bawani pa kuloki tuntungi lettu capa de, ko kecapa na kaburu tu pammulanna, ko keponna. Makkeda bani degaga pammulanna. Sudah selesai. Iya. Jangan tanya itu. Itu namanya zaman azali. Tapi Puang Allah Ta'ala melo patalle alena sehingga punneni sifa pancajini sewwa-sewwa. Iya engka messu pole ri pammulanna Puang Allah, aga senna pole ri Puang Allah Ta'ala pammulang, asenna nafakhtu fihi min ruhi. Wasseppungengngi pole ri iya rohku. Jadi de napancaji Puang Allah Ta'ala, de napancaji. Beda wasseppungeng, beda upancaji. Inni khaliqun basyara, majeppunna iya upancajiwi rupa tauwe. Ingat, beda, Pak. Iga napancaji pangulutta Nabi Adam? Beda dipancaji, iya napancaji pangulutta Nabi Adam. Tapi iya nasseppungengngi pole ri alena roh. Nabi Adam secara tubuh kasara alena pammula dipancaji. Makanya riasengngi khaliqun. Tapi beda nafaha. Wasseppungengngi. Berarti pole tegero alena patalle alena, aga settalle. Puraki maccami di? Eh? Ko maccami ki nigi se'na koro cami? Ko jelona cami. Niga koro? Idi mato de? Siagi-siagi cammi, makkalu ku ceddeta. Siko matu tu tappata giling awo abi oki maboko ki. Iya mato tu. Iya riaseng talle, mabbicara Ara makkedaki tajalli. Nah. Alena matu talle, tapi agana napatalle, bukan zatnya. Yang Ahad itu satu tadi, tapi agana pale sifatna, pangkaukenna, asenna. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bapak Ibu, tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku, orowane makkunrai, jamaah takziah yang insya Allah yang ke riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Werekkada yang ke kaminang sipanto ri pakkuling-kuling iyanaritu kalimat alhamdulillah. Puang Allah Ta'ala engkai simata pinrengiki umuru nennia pakkulleng kesehatan, kesempatan, sehingga natopada engka siuju rupa, siwollong-pollong, siraga-raga ri lalenna iye bola tudangenna keluargana almarhumah tomatoa malebbita Ibu Hajjata Awasa. Mamuare hadirketta ko mai, insyaallah mancaji pada garaga lao ri keluargana alena almarhumah. Enrengnge mancaji pabbura, matanna engkanai nakenna paccoba pole ri Puang Allah Ta'ala, mamuare nassabari nalisu sumange'na. Rimakkuannanaro tomatoa malebbiku, ri munri de napa kupatterui, wello pema pole ri olo lebbiretta maneng, bara makkulle engkaki paccinnongengngi atitta, enrengnge riikhlaskangngi atitta, riniakengngi appalanna surah Al-Fatihah, rikiringengngi, ripatatteppangengngi lao ri alena almarhumah Ibu Hajjata Awasa. Namamuare nassabari surah Al-Fatihah iya engkewe riniakeng appalanna ripatatteppangeng ri aga senna tomatoatta Ibu Hajjata Awasa. Engkai riaddampengeng dosana ri Puang Allah Ta'ala, na riallomo-lomong onrong-onronna ri lalenna kuburu'na. Na insyaallah turungngi pammasena Puang Allah Ta'ala. Ala hazihi niyati wa ala kulli niyatin salihah. Ila hadratil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ila ahli baitihil kiram, wa ila ruhi Hajjata Awasa. Syai'un lillahi al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engka hadir. Mabiasani rengkalinga haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makkedanna, "Idza mata ibnu Adama," engka makkeda, "Idza matal insan inqata'a amaluhu." Ya. Narekko mateni anak eppona Adam, mappettuni amala'na. Nah, iye parellu ribahas iye de mengenai masalah werekkada atau kalimat inqata'a. Iyaro inqata'a, iya, iye engka iya ripahangi di biasana makkeda mappettuni de nagaga amala'na. Makanya dena naperlu dikiringa surah Al-Fatihah, dena naperlu dello doangang. Iya, dena naperlu ko disere ko guru'na. Iya, pada semappettuni. Ini tomatoa malebbiku engka hadir. Iyaro inqata'a, iyako bahasa Arab, bettuanna ada mappisauni. Ya. Dena na dimakkamala, nasaba mateni. Itu sudah berhenti. Makanya itu tomatoa malebbiku, memang iyaro to matewe de nanulle makkamala, tapi amala untuk totoe lokka ri to matewe, itu de napaja mappettu. Makanya itu kan engka illa di munri, termasuk iyaro do passidekkana. De napaja simata mallari iyaro appalanna, narekko pura massidekka misalnya di masigi atau lalengnge dan lain-lain sebagainya. Makanya itu narekko massidekkaki di masigi aja na ceddi bang masigi. Namusi semua rupiah, namuli kumaralli ya, namuli 500 rupiah kulle pake seddi masigi. Teppa-teppa maki direceh-recehan. Sebab wedding jaji ke masigi, de na terru-terru tawe napake ro masigi. Sehingga ro appalangi mappettu. Dipega-pega ki monro masigi, maga seneng ita masigi. Sidekka maniki monro cedde mana. Iya, sebab wedding jaji ro nassabari, insyaallah matti amala'ta de napaja mappettu. Narekko mate ki. Iya. Yang kedua, iyaro gurue simata mappagguruangngi paddissengenna. Ya. Yang terpenting sebetulnya adalah walad. Nah, ini walad. Iyaro walad, de nakkeda ibnun. Nabitta napoada walad, karena iyaro werekkada walad, tennia ba anak rijajiang. Termasuk sahabat-sahabatta, keluargata, ya. Dan sisseng-sissetta, imagi tu amureta sappisetta, anak-anakta, nure-nureta. Iya. Narekko engka simata kiringengngi parello doang nennia baca Al-Quran atau massidekka atas nama to matewe, itu namanya waladun. Jadi anak-anak na yang kena salai si anakna Puang Haji. Tellu di. Jadi ana magaga tu massidekka atas nama le. Pamega tu tena lo massidekka pa semat pettunya malakna, dena nalo kiringangi baca Quran, dena nalo siare ko guruna dan lain-lain sebagainya. Padahal waladun itu ya tania bawang anak rijajiang, teman-teman lebih itu sudah-sudah lebih itu. Iya. Sebenarnya kongkani tadi ko guruna dena tu galaleng natajeng-tajeng sangadinna. Iyaro denre amala-amala mallari termasuk perlu anak-anak. Iya. Riolo iyaro pangulutta Imam Ahmad. Makkedai pangulutta Imam Ahmad bin Hambal, iyaro massiara ko guru e bid'ah. Iyaro bacaengengngi surah Al-Fatihah, ya. Aga senna, iyaro bacaengengngi parello doang nennia surah Al-Fatihah. Yarega aya-aya Quran lori to matewe, de'na natarimi Puang Allah Ta'ala. Tapi engka seddi panrita bantai. De'na seddi bas tengah, tapi mega hanya seddi langsung-langsung bantai rotte. Asenna Imam Ibnu Qudamah. Ya. Imam Ibnu Qudamah. Magi ro Imam Ibnu Qudamah napadangi alena pangulutta Imam Ahmad bin Hambal. Meloko ga massakkarang ero riwayat. Iya engkewe pole ri pangulutta Ibnu Umar, anakna pangulutta Ibnu Umar. Purai napuada makkeda narekko mateka, bacangengnga pammulanna surah Al-Baqarah sibawa dua ayat paccappureng. Itu biasa narekko mabbaca-baca ki di bolata, apalagi lo tama ramalang. Biasa tu idi, iya. To kampongnge, menre di kotae, di biasa tu. Iya, ada-ada tadi kampongnge, Pak. Narekko melo tama ramalang, mabbaca-baca ki tu. Iya. Tujuanna ro mabbaca-baca ki sitengenna, ajaki nengka muttama ri uleng ramalang, rego engkana engka mupa dosata tassesa, terutama lao ri padatta rupa tau. Makanya itu, ingarangi, terutama yang pertama, to duae pajajiatta. Yang kedua, keluarga-keluargata, saudara-saudarata. Yang ketiga, tetangga-tetanggata. Yang keempat, sideppe ajamatta, sideppe balu-baluta, dan lain-lain sebagainya. Tongke pura dilolo atinna. Imagiru kede-kedota, yarega werekkadata, lolo atinna, elo adampengki. Iya. Ini teman-teman lebih yang hadir. Makanya itu, makkedaki, mari kita menyambut bulan suci Ramadan. Bettuanna ada uleng mapaccing, sitongeng-tongenna, narekko meloki tami uleng mapaccingnge, mapaccing memenni diolo, supaya de'na setengah mate matu ri laleng uleng Ramadan. Engka to nappi sipulo mita kuburu, tama uleng Ramadan. Atau purami malleppe tauwe. Sika-sika sina jolona leppereng. Paccingi memenni dosata. Ini teman-teman lebih penting. Narekko engkani pole karebanna uleng Ramalang tama, maka itu selamat menyambut bulan suci Ramadan. Sujud syukurni. Nah, sujud syukurni. Aja to massempajang syukuru. Sebab desa tinggal kalian-kalian makkeda sempajang syukuru. Yang ke sujud syukuru. Iko sempajang syukuru, de' mabbicara rugi. Tapi ko sujud syukuru, insya Allah, muloki mabbahasa Inggris jaji to. Iya. Bahasa Ugi dipake. Iko purani makkeda alhamdulillahi rabbil alamin, takku urapimi uleng Ramalang. Iya. Ilalenna sujudta, ribaca makkeda subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Minimal wekka tellu. Nappa mabbicara Ugi ni, aga bicara Ugina? Oh Puang, tawereng laloka kesehatan, pegau'i pakkasiakku lao riko ri lalenna uleng Ramalang. Moloki mappuasa ko malasaki. Itu dulle. Moloki lokka mattarawe, ko stroke-ki, de'to nulle. Jadi, aga pammula dello? Kesehatan. Sujud syukur ta ero dello. Yang kedua, oh Puang, tawereng laloka pakkelo, kemauan. Muloki, ya, mungka kesehatan narekko degaga pakkelo, sehat-sehat. Ah, lebih lewu, sehat matokiro. Daripada lokaki mana mattarawe. Labo si batu sinetron, de si bisa sambunganna. Nah, ini. Apalagi makkukue, saya mohon maaf teman-teman lebihku. Saya kira dirasa tuh kadang-kadang lebih megai, iye HP daripada pakkasiang. Lebih megai iye WA e, dibalasi grup tassiaga. Degaga engka dewana 20 e. Grup angkatan SMA, letti SMP-na, letti sesama pabbalu, letti grup keluarga e. Lettoi grup pada-padanna nenek-nenek. Iya. Silettinna. Siacculengi wettunna beccu. Lo mana dibaca, dibaca. Akhirnya apa yang terjadi? Lebih mega ro wettu tabbalasi WA e, menonton YouTube, degaga gunana, yang penting bapak dicawai dibanding daripada majjalli dia Quran. Nah, jadi sehat sih kita, tapi degaga pakkelo. Aga pi, namuloki ko de diulle. Melo toki di Puang Allah Taala, Puang, tawerengnga pakkulle untuk pegau'i pakkasiang ku lao riko ri lalenna uleng Ramalang. Aga pi, oh Puang, tawerengnga apatiroang, petunjuk. Pa namua engka kesehatan, engka pakkelo, engka pakkulle, narekko degaga apatiroang, petunjuk pole ri Puang Allah Taala, biasa to dipassala-sala sempajang tarawih. Aga yaseng dipassala-sala sempajang tarawih? Tania sempajang tarawih sala-sala, sempajang isana. Engka to lokka mattarawe? Iya, lokka tengnga mattarawe, magai. Iya. Lettu di masjid, jadi nasempajang isa, mattarawe bawang. Wah, elo sigacceri sempajang isa sibawa ceramana mitta ladde. Lopi mattarawe tenna pertama. Lepa jolo madome, lepa jolo magosip, lepa jolo magame, lepa jolo mita WA. Lopi mattarawe nappa pada tama. Iya, memang pole mattarawe tapi dena pole massempajang isa. Nah, syaratnya itu mattarawe ki harus massempajang isa ki jolo. Ah, dena di mattarawe tena rekko dena pun massempajang isa. Rekko ini boleh nah. Iya. Jadi carana, narekko terlambat ki, accemaki. Jadi ko nia'ni ro imangnge, makkatte massempajang sunna tarawih dua rakaat. Iya. Nah, karena Puang Allah Ta'ala, idi aga tosi niatta, wakkatte massempajang isa, parellu patang rakaat, makkacue na karena Puang Allah Ta'ala. Macem toki di imangnge. Kasi pale laleng, Ustaz. Masa sempajang tarawih dua rakaat, nappa sempajang isa patang rakaat, nappa lalo to panritata. Pekkogi carana? Matu narekko tudanni imangnge mabbere selleng, aga senna mattahiyya, yekko mabbere selleng imangnge, attaruni ditetto, pattarui patang rakaat. Aja ta mabbere selleng. Dena magaga. Ah, dena magaga. Jadi narekko loki makkacue ri sempajang sunnae, idi loki massempajang parellu, itu nappa lalo to panritata. Iya. Apalagi narekko salat sir. Misalnya sempajang loro. Menreki Juppandang. Tiba-tiba narapi tela-tela ki cedde lepa di masigi, nasaba mabela-bela nappa ke masigi. Tamani ternyata purani massempajang tauwe de. Engka tu dita massempajang. Accueki koro. Iya. Ternyata sempajanna sempajang sunna. Dena magaga. Idi tette niatta sempajang parellu. Narekko purani mabbere selleng, tettoni idi. Paggenne'i sempajatta patang rakaat. Itu dena magaga nappa lalo to panritata. Itu teman-teman lebih ku engka hadir. Yang kedua di diakkacueri sempajang to mate. Nasaba dena patang rakaat, dena dua rakaat, appami takabbere. Nah, jadi ki massebbo. Aga lo disebbo. Nasiraka dena digarakana. Nah, itu teman-teman lebih ku engka hadir. Jadi gitu ya. Saya kembali, jadi sebelum tama ki uleng Ramalang, paccingi memang dosa. Biasa nengka mabbaca-baca. Engka si copa mabbaca-baca naseng bid'ah atau musyrik. Nah, pekko menurut idi, iya biasa dipigau. Hah? Biasa ki mabbaca-baca. Aku baca-baca tu rata-rata jarang bapak-bapak mulai mabbaca-baca, ibu-ibu. Hanya ceddi tu bawang nacana Nabitta. Dena maladde ero do, artinya iya ko makkunrai malemma-lemma ero do anunna, malemma-lemma aga senna ero do mentalna, de to na maladde dianjur kalau ke mita kuburu. Magi lokka masi matu mita kuburu, naterisi, nasesseke siale. Wih, mate mani. Semangat kita dena lopunna nyawa. Nah, itu. Nama lolompo umuruna, depa nanu, ndak bisa. Makanya itu, nacalada Nabitta, makkunrai makkoe lokka mita kuburu. Nah, ini teman-teman Nabiku. Jadi, ya ko mabbaca-baca ki, aga dibaca. Sininna ero tellaota dibaca. Iya. Tapi lebih riolo meloki jolo assalamaka di Puang Allah Ta'ala, ya, natu naka diaseng doa salama. Ya, ko doa rasuluka salawa. Doa salama. Nappani dikiring mani ro tellaota. Ya. Parello doang atau minimal surah Al-Fatihah. Insya Allah, narekko dikiringengngi surah Al-Fatihah, de to gaga lisu lettu tu. Iya. Biasa ki makkiri ko ki lisu berarti de to na lettu. Tapi ko de to gaga lisu lettu tu. Kata tu tau nasadena lettu, iko belum terima. Maka di Puang Allah Ta'ala, "Ana inda dhanni abdi." Majeppunna iya polekko di kapanna atakku. Nah, eko lettu di kapang lettu, insya Allah lettu tu. Iya. Ini pada-padana dari surah Al-Fatihah ke dikiringan dengan waktu. Nah, sekarang teman-teman lebih ke surah lebih ke hadir. Pesan saya yang kedua, makkukkuewe keki monro di lino. Maka di Puang Allah Ta'ala, "Yudabbirul amra minas samai ilal ardi, tsumma ya'ruju ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun." Puang Allah Ta'ala matoro urusannya pole di langi'e. Nonno ri tanae. Berarti idi sitengenna iya pole tegaki. Oh, tanaiki, Pak, pole tegaki. Ya, kada pole ko mappakai. Iya. Telo lisu, telo lisu di kampungku. Iya, cocok itu. Kampung lino. Tapi hakikatna iya pole tega asaletta. Ya, ko mate ki aga dipau. Mate, mako kata mate ta aga dipau. Ko kata mate. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi pole koki di Puang Allah Ta'ala. Sekarang tanaiki, Pak, Ibu, tissa mulalengi lisu. Pole koki di Puang Allah Ta'ala, loki lisu pe makuro tissa mulalengi. Loki ba menre Juppandang, na de dissa lalengi, bisa-bisa pusaki. Menreki di coppo bulu, ki menre di coppo bulu Meru. Tapi bissami makkeda, "Oh, coppo bulu, ita koro, oh, nyameng pa, apa, nyameng ita laleng itu." Sekalina menreki pusaki, naturungi puse. Magai? Nasaba de dissengi lalengnge. Apalagi perjalanan menuju kepada Allah. Hati-hati, Pak. Iya. Dena manyameng lalengnge lisu di Puang Allah Ta'ala. Tsumma ya'ruju ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun. Coba. Iya, ku lalengnge lo ri Puang Allah Ta'ala itu, bilanganna sessomi malaleng ku lo di Puang Allah Ta'ala, pada laona 1000 taung allalengnge ri lino. Coba sessa. Makanya itu narekko makessing-kessingni tasedia rodo sempajang-sempajang berejamata, sempajang sunnata. Iya, pakkasiya-pakkasiya sunnata. Aja lalo tasebbo-sebbo ikasi. Pada disebbo ciceng, manyameng-nyameng seddi de lo mabberejama, manyameng-nyameng seddi lewuki. Au, tajeni, maressa tu memang lisu. Iko engka pajaba ditikkeng. Cilada lisu memang asenna. Ko engka tokoh masyarakat, masolang asenna di tengahna masyarakat, silada paling susah. Kalau ada pedagang yang bangkrut, susah merecovery kembali itu usahanya. Masussa tu. Luar biasa. Makanya hati-hati narekko makessing iyaro onrota. Matanre-tanre ni onrota, hati-hati ki. Hati-hati ki, Bapak Ibu sekalian. Dena wedding ki mattempu-tempu, dena wedding dibiarkan iyaro. Dena dibiarkan. Nah, pasani Pak Manu, pasani Pak Manu. Kalau ini yang kita jadikan dalil, teman-teman lebih kuat, masussa ki lisu pemeng. Secara syariat, engkaki makkokkoe ri lino. Loki manguju lao ri Puang Allah Ta'ala secara syariat, ya. Tentu, iya, harus jolo pi riasengngi amatengeng. Narekko mateki, tegaki lao, lokaki di kuburu'e. Lokaki di kuburu'e. Minimal, ini minimal, dua pakkutanana malaika'e harus dibali. Iko de to lolos ko bahaya ni. Aga pakkutanana pammulang? Man rabbuka? Setengah itu ko alam ko kubur itu lino mupa. Alam kubur itu masih alam barzakh, itu masih ada unsur dunianya. Tania pa akhirat kuro. Iya, itu terminal. Biasanya terminal, onrong leppa-leppang gitu. Pada mati di lino. Kekini lalenna parimanana pun, aga senna indota. Kuni lino. Masih lino ya, ro? Iya. Jadi siki loka di lino, lino memang ni dionroi. Lecceki di kubur itu asal alam barzakh, alam persinggahan. Tapi sudah bisa mengintip akhiratnya. Maka ada mappakko matu. Makanya itu engka to monro di lalenna kubur na pada mi laona to matinro cinampe, nappa moto. Cina loko seddi matinro, padahal maddatu taunni, massebbu taunni monro kuro. Nah, iya perlu disappa. Pangulutta Nabi Musa massempajang mupa ko lalenna kuburu'na. Jadi ko mate tu tau, de'na iya manenna to mate, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Hanya engka tau de'na raji'un. Gangka bawa innalillahi. Majeppunna idi napunnaiki Puang Allah Ta'ala, tapi de'na lisu magai, pura pa jolo digalanta di ranaka. Tenggera biasa ko ditampo ni. Ko makkeda te maggalantang. Galantang boco'e. Oh, diremmeni, disikakini, diperrani dak gappu-gappuanni, kata matu tu dipakkuro di ranaka. Iya. Kata matu diremme-remmeni we rinso. Mapaccinni. Kata matu tau de'na digalanta, de' tau diremme we rinso, magai. Pura dipake mapaccingi, paressa-paressa, wah, ini perlu disessai, utama pe malamari. Engka to matu mappakuro. De'na perlu, matteru dipattama di onronna di suruga. Ini Bapak Ibu sekalian. Nasaba memang ini asalta mulai buki di suruga. Tegi dipancaji pangulutta Nabi Adam. Kan ko suruga. Mappake tu ustaz. Magi pada nasala suruga malanggari. Gara-gara Nabi Adam ya, kan kena ke lino ki, menderita ya. Minyak liwa sessa. Lima ni Indomaret udah depa gaga. Leppa topa di Alfamidi tattellu. Cappu mana minyak di Surinda lebih-lebih pia. Ressa apa gara-gara Nabi Adam nih ya? Nah, katong ke di lino ya menderita. Ini Bapak Ibu sekalian. Aja tapassali Nabi Adam sibawa Siti Hawa. Dalam kitab-kitab agama lain itu termasuk kitab perjanjian lamanya itu Kristen, ya. Justru pangulutta Siti Hawa napassala. Bahasanya di situ Eva, Hawa. Gara-gara Hawa itu na to menderita di lino. Mebbusi pelanggaran. Iya, napacce toni Nabi Adam, nabuanni no di lino. Monro di menderita. Iyaro di suruga, Pak, Ibu, degaga watakkale pada iye. Ndak ada ini. Nasaba alam surga itu alam roh. Tania alam jasad, tania alam watakkale, tania alam nyata, bukan alam syahadah. Alam roh, makanya kuro degaga dise watakkale. Makanya de nulle mana te kuro. Iya mani tu nengka tu buka sarana Nabi Adam nono di lino. Makanya keda hubungan biologis, hubungan badan, hubungan jasmani, melahirkan anak. Jadi ya namanya, ya mani tu nengka anak pangulutta Nabi Adam, ko mani di lino. Nasaba degaga hubungan badan kuro di suruga. Kenapa? Karena semuanya roh. Nah, lo mupi pasali Nabi Adam. Iya, benengnge degaga Nabi Adam melanggar sibawa pangulutta Siti Hawa, deki gadi lino. Degaga tau lain masih padua ku di suruga. Nah, ini Bapak Ibu sekalian. Sekarang loki lisu kuro. Salah satu syarat untuk lisu koro harus melalui namanya alam kematian. Nah, ini mesti mega calon kepala desa. Lebih 700. Iya, lebih 700, padahal lebih ba 100 lo mancaji desa itu. Uleng 10 saya di pemilihan kepala desa. Iya. Lebih ba 100. Engka to makkuli-kuli mancaji calon, de' nengka nancaji. Calon mi calon, calon gubernur, calon presiden, tabe kappa tapi de' nengka dipilih. De' nengka nancaji presiden. Engka calon kepala desa makkoto. Wekka dua, wekka tellu de' nengka najaji. Tapi ko calon mate, kira-kira de' nengka najaji. Ko calon mate, pasti mate ki. Sekarang taneki, mitau ki mate? Hah? Ya tadi? Oh, memang nih. Oh, memang nih. Pada sesuatu mata lihat makan usaha selek udah ada telepon. Anakku memang nih. Kalau aja menteri dia tadi minta mati, dia mau kurang aku ini. Hah? Iyaro matengnge ditauri, de' ditauri pada-pada tetteki mate. Iya. Hanya persoalannya siap muki ke makkokkoe. Siap muki makkokkoe? Siap. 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 Siap ki. Siap ki. Siap. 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 Engngerangi. Di ranaka, Pak, taddampengengka Ibu. Di ranaka itu paccallang kaminang mariawa massapatu ki pole ri yawana api ranaka. Na apinna ranaka, tengngerang maro ceritana wettunna lo diala pangulutta Nabi Adam api. Napake di lino. Pole di ranaka diala di pangulutta Jibril. Nelloi makkeda maga gana mello, makkeda malaikat Jibril, silloppo batu karomai. Makkeda malaikat Malik, aga masa Jibril silloppo batu karomai? Makkeda silloppo batu karomai, pada itu gak bisa nasuro mi Puang Allah Taala, de' bisa loppo na makkeda silloppo batu karomai, depa makkeda, depa nasanarapi lino, cappuni lino, manguni, hancuruni. Makkedani malaikat Malik, makkedani malaikat Jibril, sitengngana napale mala. Atini nisfaha, sitengngana malanga. Cappu amma lino, makkedani malaikat Malik, namu sitengngana lino, de' tau nulle mpawi lino. Manu lino, hancuru. Atini mithqala dzarrah. Ko mappakitu pole cedde na bamo lakka. Aga kaminang beccu pada licek-licek. Aisa licek-licek itu. Atau nu luttu-luttu biasa ko jendela. Itu ko nakanni matesso, tu luttu-luttu tu biasa diakkatenni ya, biasa cucu le rottu ko beccu. Ya akkatenni digade jeppu. Sekali dapat sakasi. Itu yeppu beccu, mappakkuro beccu apinna ranaka nala pangulutta Nabi Adam nati nonno di lino. Napi napalesso, makkanre maneng siwa-siwa, termasuk aju-kajungnge, mangu bettue. Apa yang terjadi? Benengnge de' namagatti nala ero pangulutta malaikat Jibril, api napalisu di appungenna cappu lino, Pak, Ibu. Aga pale monro? Rumpunna mani monro, iyanaro dipake makkukkoe. Ko makkanre api di pasae, wahe, dia mali di bolae langsung. Ini luar biasa, Pak. Jadi rumpu-rumpunna, Pak. Magai. Lo mupi. Lo mupi, mita mupi mata warna mate. Belum tentu tama ki ranaka. Nasaba tania tu rana, tania tu dupakkasiawe, setengah napatama ki suruga pammase. Iyaro disappa makkukkoe, pekko bicarana naturu pammasena Puang Allah Taala. Salah satu tanrana, Pak. Narekko dulleni bale pakkutanae. Aga ero pappebalina pakkutanana? Ko makkeda malaikat Jibril, malaikat Mungkar Nakir, ya. Man rabbuka, niga puammu? Aga pappebalina, Pak? Hah? Niga puammu? Man rabbuka? Ibu, apa pappebalina? Bali meni makkukkoe. Taro meni malengo. Pada dia malengo, dianggap itu matu terus. Sedangkan lagi malengo belum tentu dia ngerang. Aga pappebalina? Bisa mete, tapi mitauki poi. Pak, mitauki salah. Iya. Ero makkokko biasa, itu biasa, itu biasa mah. Nasaba selalu mitau ki salah. Lebbi mi mitau salah daripada de sisa gaga. Iya ko pura ki salah, kamu lala dipatuju. Tapi ko de sisa gaga kato salah, aga dipatuju. Nah. Cuma ke dipappere, Allahu Rabbi, Puang Allah Ta'ala, Puakku. Tengngerang iro di? Belum tentu. Pattania rodo timutta bali. Tania timutta. Aga pale? Rasa. Rasa. Iyanatu passabareng. Napagguruki Nabitta. Baci rodo ku ele sibawa wengi, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Minimal raditu billahi rabba. Upurioi puakku. Ya, upurioi Puang Allah Ta'ala mancaji puakku. Makkokko majjanciki Pak Bo tu, upurioi Puang Allah Ta'ala mancaji puakku. Alena patuoka, alena pamateka, alena pawereka dalle, alena tiwirekka lasa, alena palasaika, alena pabangkeruka, dan lain-lain sebagainya. Elona maneng ero, engkaki malasa, engka amatengekki, nakennaki akasiasingeng, yarega sugireng, Puang Allah Ta'ala maneng. Dalam keadaan seperti itu, Bapak Ibu sekalian, maperri togi na masegena togi. Masara ininnawa toki, yarega nato manyamettu, manyameng ininnawa toki, raditu, harus mario. Karena purani majjanci, upurio Puang Allah Ta'ala sebagai puakku. Niga tiwiki? Niga pamate ya rodo tauwe. Ya ku amatengki, aga dipau? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Pasagenai atitta. Aja napatiwi atitta macipi. Iya. Tataro maloang masagena atitta. Itu artinya raditu billahi rabba. Palisu manengngi di Puang Allah Ta'ala. Iyane matu baliwi ro malaika. Malaika e, tenne yewe, namu maccaki mabahasa Arab. Narekko de nengka dirasa ero disse bawami. Nah, itu perlu Bapak Ibu sekalian. Iya. Niga pake dallekiki, niga panyawaki, niga. Iya. Apalagi iya engke ko lalenna watakkaleta iya ditellae tubuh alusu, Pak. Ya, tubuh alusu. Kedua ya, dua watakkaleta, engka watakkale kasara, engka watakkale alusu. Nah, ye watakkale kasarata ye, pole koi di tanah. Maka narekko mateki, itu lisu mate di appungenna. Lebur kembali menjadi tanah. Tapi tubuh alusu, ye engke ko lalenna watakkaleta, itu bersumber dari tajanna Muhammad, Nur Muhammad. Ya. Apa mulani muttama? Tette siaga tadi. Iya. Tadi mau baca dari? Ko elo dibahas lettu itu tette 10, lalo riawa. Iga ngare cau. Semua bicara. Toma bicara na tu dapat di Makassar orang betul. Deh, deh, waktu itu wajib, wajib. Ya. Tudasa rekka. Tudasa rekka lebba. Sesama tu tahan tudasa rekka ki sibattuda mapakku. Iya, apalagi narekko tettoki. Itu Bapak Ibu sekalian. Jadi tabe. Jadi riolo Puang Allah Ta'ala wettunna de'pa gaga napancaji, silalena mupa di? Kekene do Puang Allah Ta'ala wettunna kena de'pa gaga napancaji. De'pa gaga silalena mupa. Asenna Ahad. Ahad. Itu Ahad tidak bisa berubah. Tidak bisa menjadi dua, dia nanti manci dua. Tellu, empat, lima, enam, tidak bisa. Iyaro Ahad natampu mupi asenna Puang Allah Ta'ala maddilaleng, sipa'na Puang Allah Ta'ala maddilaleng. Engka sipa'na Puang Allah Ta'ala tapi de'pa gaga napigau, sehingga de'pa nakkusi nakke sipa'. Engka asenna Puang Allah Ta'ala de'pa naddidupi aseng, tapi nasaba de'pa gaga napigau. De'pa gaga pangkaukenna. Sehingga de'pa gaga. Nappi Ahad, waktu itu Allah masih sendiri cilalena. Iya. Iyana ritella, iya, apa namanya, sifat Allah ahadiyah, sirrul asrar, zaman azali. Yasengngi azali, degaga pammulanna. Aja na takkutana di makkeda aga de sedia pammulanna. De sedia pammulanna, yaki bawanni Pak, kuloki tuttungi lettu capa de, ko kecapa na keburu tu pammulanna, ko keponna. Makkeda bani degaga pammulanna. Sudah selesai. Iya. Jangan tanya itu. Itu namanya zaman azali. Tapi Puang Allah Ta'ala melo patalle alena sehingga punneni sipa pancajini sewwa-sewwa. Yengke messu pole ri pammulanna Puang Allah, aga senna pole ri Puang Allah Ta'ala pammulang, asenna nafakhtu fihi min ruhi. Wasseppungengngi pole ri iya rohku. Jaji dena pancaji Puang Allah Ta'ala, di. Dena pancaji. Beda wasseppungeng, beda pancaji. Inni khaliqun basyara. Majeppunna iya upancajiwi rupa tauwe. Ingat, beda, Pak. Iga napancaji pangulutta Nabi Adam. Beda dipancaji, iya napancaji pangulutta Nabi Adam. Tapi iya nasseppungengngi pole ri alena roh. Nabi Adam secara tubuh kasara, alena pammula dipancaji. Makanya biasani khaliqun. Tapi beda nafaha. Wasseppungengngi. Berarti pole tegero. Alena patalle alena. Aga settalle. Puraki maccami di? Eh? Ko maccami ki, nigi se'na koro cami? Ko jolona cami. Niga koro? Idi mato de? Siagi-siagi cammi, makkalu ko ceddeta. Siko moto tu tappata giling awo, abi oki maboko ki. Di situ. Iya mato tu. Iya riaseng talle, mabbicara ara makkedaki tajalli. Nah. Alena mato talle, tapi agana napatalle, bukan zatnya. Yang ahad itu satu tadi, tapi agana pale sifatna, pangkaukenna, asenna. Nasseppungengngi Puang Allah Ta'ala pole ri alena roh. Asenna iyaro wettue Ahmad. Ahmad. Ya. Iyana Ahmad, naritangnga ri Puang Allah Ta'ala, namasiri, natettimpali puse'na, puse'na mancaji caya ritellai Nur Muhammad. Nallaherenna anu ripancajinna Puang Allah Ta'ala ritella Nur Muhammad. Inilah yang disebut dengan alam roh. Yang tadinya alam lahut, alam jabarut, lalu masuk ke alam malakut. Ini sekarang kita berada di alam syahadah. Ini teman-teman adikku. Ya. Nur Muhammad, iyanae engka riaseng lalenna watakkaleta roh naritella, berbicara ugina tubuh alusu. Jadi pole tegai tubuh alusutta. Pole kodi Puang Allah Ta'ala. Alena mato napatalle alena, tapi melalui, iya, sifat, aseng sibawa pangkaukeng. Jadi narekko makkitaki, tennia matatta i makkitai. Narekko marengkalingaki, tennia daucculitta marengkalinga. Tennia. Iyewe matatta, iye makkitaewe, daucculitta marengkalinga, antena biaro. Iye marengkalinga tennia daucculitta, tapi itu roh kita sebetulnya. Coba saya narekko deni gaga rohna tauwe, deni gaga rohna tauwe itu, massarani nyawa na, aga senna tubuh na roh, kan dena darengkalinga to. Dena diakkita, dena dulu manenna. Berarti yang membuat kita bereaksi, bergerak, mendengar, melihat itu adalah roh kita. Pole tega roh? Pole di Puang Allah Ta'ala. Hati-hati, Pak, loki tu lisu. Ye ko de to mappejeppu kue, loki ri sedde kampong de gaga missekki, iga jeppuki, de gaga. Loki menre di, loki di Jakarta. Loki bawa piki, tapi digato sisse, bro. Di, monroki madongo-dongo. Diparessa ni tiketta, diparessa ni kartu vaksitta. Loki tama di kantoro e. Takko sissekki punna kantoro e. Takko sissekki. Takko sissekki punggawana koro kepalana. Iya, nissekki longka. Iya, dia pissengi aleta, makkeda tu, itu matu anukku. Aja muparessai. Patteru menit tama. Mappa matu idi. Iya ko dijeppuiwi, iyaro to melo e, iyaro to lo e lokka ro, insya Allah. Narekko pole pammasena Puang Allah Taala, de namalebbi pemeriksaan. Ayo baru disapa Bapak Ibu sekalian. Iya, kalau dirampe manrasaki, lettu doang paniku, de disalah. Iya. Hati-hati. Ah, sekarang utanaki loki diparessa to de? Sinna tapi tau ki mate. Oh, maneng pa diparessa, diparessa ni matu di, diparessa ni di kubur, diparessa ni di alam, apa namanya, alam kebangkitan, diparessa ni di mahsyar, apalagi di yaumul hisab nanti. Itu harus dilewati semua itu. Nah, niga jempuki, engka Nabitta, mappejeppuki jolo ri Nabitta, nappa di Puang Allah Ta'ala. De nulle mappejeppu di Puang Allah Ta'ala narekko de dijeppui Nabitta. Itulah tadi Ahmad. Iga iyaro Ahmad? Ternyata Ahmad itu adalah Muhammad. Iya. Makanya makkeda Nabitta, "Ana abul arwah wa Adam abu jasad." Iyana ambo'na rohanie, nennia pangulutta Nabi Adam nanaseng ambo'na tubuh kassara. Tubuh alusu Nabitta ambo'na, tubuh kassara pangulutta Nabi Adam. Nako mateni tubuh alusu mani lolo. Iya ko mappejeppuki, iya. Pole tega asalna tubuh alusuta, insya Allah. Ini Bapak Ibu sekalian. Tomangki ke surat vaksin. Iyaro riolo, Pak, bae, luar biasa memang di. Dibanding makkukku yang ngeranu riolo, kese dijakku beccu-beccu biasa maccubi. Ternyata ro bekas-bekasnya tena kenne anu, aga senna, kasiang. Amega tu. Biasa teri olo makasiang, wettu nero dongka, aga senna, virus kasiang ero. De, kadang-kadang nappi dilemme tau ede, ya gare naro tahun-tahun 70 de itu jadi. Nappi dilemme ke sibawa pere karena saja nang poli subula, kayak ratian mati tu. Coba luar biasa dulu. Kamu tu matu koe bekas-bekas yang tu pernah kena cacar. Iyaro riolo narekko massuntik tawe suntik cacar khusus untuk cacar. Ya. Vaksin na riolo vaksin cacar khusus untuk cacar. Vaksin, aga sana virus babi khusus untuk virus babi. Itu kan mini khusus psikologi menre maka to. Tapi iya vaksin corona luar biasa, Pak. Mega ladde gunana untuk jalan-jalan ke mall, untuk ke bandara. Mega ladde gunana. Untuk menre tana marajai. Itu lo tacce di bawah. Jadi saya kembali, Bapak Ibu sekalian. Harus mappejeppu ini. Napatalleni sifa'na Puang Allah Ta'ala ri lino. Nah, napatalleni pangkaukenna, napatalleni aga pangkaukenna Puang Allah Ta'ala ri lino. De tengngerang ero, tengngerang tu masih sekolah biasa tu SD. Iya. Kejakku sibuakku pole mappakai di Telah Sumatera. Kampi. Anu biasa di bahari. Penge. Eh? Biasa maddoa kata lo wengeramu pero di Telah Mardiana Sumarni wengeramu pero. Tu mappake mega-mega biasa saya sekolah. Iya. Ketu biasa riolo, kalau kaki di sekolah, makkedaki mappacoka doki mata. Siladeki pelala-pelala, bebe-bebe mate sekalina de diseddingi na cili ama tokki. Siladeki ro tahangi, niga pangkau kero. Idiga. Allah Ta'ala. Peres-peres seulut, gemeta. Mapute-pute ni sisa. Iga pangkau kero. Ah, pangkau kero Allah Ta'ala. Ini Bapak Ibu sekalian. Di tanra-tanra itu. Tanra-tanra mana itu? Iya. Tanra-tanra sifat apa itu, tanra sifat ilahi itu. Yang kena naukia itu panritata kalau lana kita, nah kemana tuh tanra-tanra sifatna tau? Iya. Bocoranna sebagian, tak ada apa. Ini bagi wala cedde sebagai apa namanya? Tapi de' to na kemana pada umumnya. Jarang tu engka tau bukku inge' na de' na pabbelle, de' na makalasi. Peresa-peresa saya inge' ta. Jarang tu engka tau, makin tu riolo taja lalu tangke urane maccalego cekkonna. Magai jarang ko to maccalego cekkonna tu de' na masekke. Itu kan si jadi cekko tu. Ah, aga pi jarang tu engka tau malampe-lampe isina de' na passijagurukeng. Panattuangai isina lo nakkokora. De' to nakko maneng. Ya, jarang engka tau de' nakkoro. Kata tu naseng to riolota makkeda, asal engka to malampe-lampe amputuna, matanra itu, jarang de' napaccanringi. Makanya itu biasa tette nasogo amputuna, makkos kaki. Jadi Bapak Ibu sekalian, tanra mana itu? Makkeda pangkaukenna Puang Allah Ta'ala ko lalenna watakkaleta engka, termasuk jantung kita, detak-detak jantung itu. Sifat-sifat yang kena taruh Puang Allah Ta'ala ko aleta engka, engka sifat akkamasena, engka sifat, ya, sifat mabberena, engka sifat, ya, addampenna Puang Allah Ta'ala ko dalam taruh ko ini. Maddupa-rupa. Nah, ini Bapak Ibu sekalian. Jadi niga sebetulnya ini dia? Iya. Pada hakikatna sebetulnya ini, atallengenna Puang Allah Ta'ala nataro ko idi. Tania Puang Allah Ta'ala talle, aga yaseng talle. Efek, aga yaseng efek itu ya. Itu. Iyaro lampu engka cahayana. Iyaro cahaya lampu lena ke pancaji cahaya. Kan bukan ya, hanya efeknya. Efeknya ero lampu cahaya asenna. Pole tegi ero lampu, pole ko cahaya. Pada ke lampu cahaya de. Makanya ata na Puang de na pada. Aja lo to. Idi Puang itu pole tania Puang. Hanya tallengenna Puang Allah Ta'ala. Iya, de na dipappada-pada. Iyanaro passabareng narekko mabbicara Puang Allah Ta'ala ki makkedaki dakhilun fil asya la bil mumazaja wa kharijun anil asya la bil mudayala. Iyaro Puang Allah Ta'ala muttama ri seddi sewa-sewa ri gongkana de nasikore sicampuru, nekia messu pole ri seddi sewa-sewa ri gongkana de nassarang. Messu tapi de nassarang, muttama ke de nasicampuru. Makanya itu Puang Allah Ta'ala alena matu mannessa, alena matu mallinrung. Huwa zahir wal batinu. Hanya kadang-kadang de na diulle mita biasa ero. Nasaba magai pakkita mata kasara lo dipake. Nah, sekarang saya beri contoh. Iye songko warna aga? Totong. Surban? Putih ya? Baju? Sarung? Merah. Kutana kita di olo kaina warna. Kainna iyarega na warnana? Kainna. Aga tita pale? Warna di? Berarti tellengi kalau kainna di? Ah, telleng kainna. Iye we, tempo di warna krem. Ah. Warna krem. Aga rita tempo warna krem. Aga hakikinna iye, kasi bawana? Semmeng. Tapi de dita kasina na semmeng nasaba tembok dita. Pakkita mata kasara dipakeang. Iye, Pak, songko. Ini, Bu, sorban, baju, sarung. Pakkita mata kasara mitai. Tapi pada hakikinna iye afe. Afe tu? Afe mancaji kaing? Afe mancaji kaing? Pura katita afena. Tena katita nasaba pakkita mata kasara ta dipake, makanya songko tellengi afe e. Aja tapake ro, pakkita mata kasara ta narekko meloki miti afena. Ah, itu Bapak Ibu sekalian. Makanya itu magguruki lisu mate di lalenna sempajatta. De nariulle lisu ri Puang Allah Ta'ala lalenna sempajatta. Padahal Nabitta makkedai, Agguru memang ni mate ri munri de' napa mate. Tega ki mate lalenna sempajatta. Tapi biasa ki mate lalenna sempajatta. De' nengka de'? De' nengka. Nasaba iyaro selalu kasarana mawalo di. Allahu Akbar. Lo kenna nama sikola. Bismillahirrahmanirrahim. Kamu garo minyak matu. Alhamdulillahirabbil alamin. Cappu toni dataku. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Pe cicilanno telosir di wajah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Risakku de topa purwaja. Ihdinas siratal mustaqim. Fotoki rumah lima anu malu-malu mappuasa tawe. Aga seddi ro sempajang lino. Berarti de' mani mate to. Lino mupa. Tapi coba saya, Allahu Akbar. Salaiwi jatta, salaiwi waramparatta, salai jama-jamatta. Salaiwi ero sininna sewa-sewa engka sita gattung sibawa lino. Idi mani monro, lennye toni, disale toni lino. Yako disale lino aga senna? Mate. Eko mate ki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Biasa ni mate ko lalenna sempajatta. Iyanatu nami tauki mate. Pak de' mana kata guru mate, guru-guru mate. De' to namitta paling 2 detik lah. Tapi ini de' nulle, Pak, yang baru de' linoe, linoe, linoe. Jadi yang kembali itu adalah roh kita, tania yewe jasad kita ini. Nah, makanya apapun yang kita saksikan di dunia ini, Pak, itu semuanya palsu. Innamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun. Ye, perlu ditaneng. Koloki mappejeppu. Atuo-tuongeng ri lino, accule-culemmi, senda gurau dan lain-lain sebagainya. Panggung sandiwara, desa panggung sandiwara penuh dengan kepalsuan. Apa yang kita lihat itu penuh dengan kepalsuan. Cappu maneng matu ero, kullu man 'alaiha fan, wa yabqa wajhu rabbika dzil jalali wal ikram. Nah. Ko mati na de' to na gaga melo doangekki. Itu perlu. Nah, itu Bapak Ibu sekalian, ya. Terakhir. Iya, iya, anak kepacau. Terakhir. Lebih ini sejak? Iya. Magguru toki mate di tinro tadi. Makkedai Nabitta, "An-naumu akhul maut." Na iya tinro massilessureng mate. Jadi ko matinroki sebetulnya itu messu rohanitta. Iya. Makanya itu ko katulu-tuluki itu, mega tu rupa katulu-tulu di, ko lalenna Korangnge lima. Asenna hilmun, yang kedua manamat, yang keempat, yang ketiga ar-ru'ya sadiqah, yang keempat al-waqi'iyat, yang kelima mukasyafah. Iya ko hilmun, kallolo, mappamulai balega siruntu lawan jenisna ko lalenna tinrona, ko seddingi marica lipana. Oke, ko cemme dulu. Asenna hilmun. Nah. Hilmun. Ya, makkeda kepare bosi biasa. Ko lalenna bocoe na bosi. Iya. Kena bosi gempa itu. Ah, ini Bapak Ibu sekalian. Yang kedua, manamat. Katulu-tulunna pangulutta Nabi Ibrahim. Yang ketiga, ru'ya sadiqah, katulu-tulunna pangulutta Nabi Yusuf. Al-waqi'iyat, katulu-tulunna walie. Al-mukasyafah. Iya, yang ke melo kajajang ridi kadang-kadang rinippi. Ah. Wah, dewa teppe, Pak, katulu-tulu. Itu perbuatan Allah. Itu Bapak Ibu sekalian. Salah satu tanranna kenabian itu narekko purani mannippi. Jadi rata-rata itu wahyu turun ke Nabi itu melalui mimpi. Ini Bapak Ibu sekalian. Nah, hanya kadang-kadang iro mata batinta karena kurang terasah, tidak tajam, sehingga kita biasa de' nulle tafsirkan ya agar bettuanna lagi katulu-tulukku. Iya, kalau mana matu jaji kenapa nulle apa ya? Nah, itu Bapak namanya mukasyafah. Nah, makanya itu ada namanya ilmu mengasah batin. Nah. Jadi roh kita itu keluar. Ya kok kada sita, koro sita kita matuatta, ya. Wes, kita kata tu mappulo, mappulo taung ni labe'na. Bisa jadi ro tanda-tanda tu makkeda, "Lo tono tu lokka." Kan ipamali ini. Ya, tetap murah kata tulu tu siruntu. Hah? Ya, tetap murah kata tulu siruntu. Pangaji sore. Wah, senreng aga gitu, wah, marani kan. Pattauna. Ya, mau kurang kata tulu siruntu. Dengerangi di alena tu, alena. Jaji narekko alena ko kaleta, iya ko loki lisu aja memang talisu narekko tanneme alena loka jampuki. Hati-hati ki salacceri amekki, bellisi e bahaya tu. Jaka makkeda iya nahe, kaka indo mutiwire ko hati-hati. He iya ambo muka he, utiri ko es batu e makecce. Ah, hati-hati. Pawisseng tu madekka ko. Iko madangi tauwe, Pak, pada laoni dicodo peddawe ke 300. Madekka namun minung weta sitasi de to nulle passedekka. Nah, itu narekko mate ni ditutup di matanna, Pak, Ibu. Iko tutuki mata to mate. Ketu apa parellu doanna? Aja tana bawangi. Keperlu doanna. Aga dibaca, Allahummaghfirli. Teppu asenna. Li Khadijah, li Muhammad. Warfa darajatahu fil mahdiyyin. Wakhlufhu fi aqibaihi fil ghabirin. Waghfir lahu wa lana ya rabbal alamin. Iya dibaca. Biasa ki mappaleppu to mate kan? Biasa ki tutu mata to mate. Salah satu tanrana itu to mate narekko malempu amatengenna makkita lo yaseng. Beda tu, Pak, engka to majjelli, engka to sellu matanna, engka to makalalai pakkitanna. Ko malempu amatengenna, itu makkita lo yaseng. Asenna naccueri alena. Nah, itu Bapak Ibu sekalian. Paddissengenna passenre jadi. Dengerai ro passenre. Namanai pemirsa main. Waktu naloloke ro latokku. Biasa tu di lorong sih. Jadi, Bang Haji sama ini, de, betul, semua ke itu siruntu, Pak, karena jawab mateka. Mateka ni. Ya. Sekali na, masessai. Jadi, apa saja ni? Kan. Karena apa baja ro, pura masuk kerja duha te. Tappa makkedani ro latokku. Kan ini taero masangi naselo, kenapa le? Ah, ini Bapak Ibu sekalian. Jadi hati-hati ki. Roh kita ini, aga dibaca dende narekko ditutup matana to mate. Parellu domani butana tajeng. Allahummaghfirli, upaddampengi dosana ya anu. Wa, apa namanya? Warfa darajatahu fil mahdi, tapataranriang derajatna ri seseta Puang. Wakhluf fi aqibaihi fil ghabirin, tapabbukurianga paccalle pole ri idi Puang. Waghfir lahu, taddampengi Puang, walana, taddampeng tokki Puang, ya Rabbal alamin. Maita palani. Cica tu badena tu ulangi. Kalau ki bicara apa? Nah. Atau loki mau ponco-ponco e? Ponco e deh. Iyaro denre 100 sebbu. Oh iya, 50 mi sebbu. Aga iyaro. Makkedaki Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Ya baru bawa. Oh, Puang, taddampengi tamaseta dan dia tahu pekettoi. Itu. Taro boleh na cica bawang. Oh, Puang, taddampengi tamasetoi, tamo pekettoi. Cedde mo bawang. Magai, lompi. 10 menit 10. Daripada de gaga. Akkedani bahwa Allahummaghfir lahu warhamhu. Nah, itu Bapak Ibu. Oh, taddampengi tamaseta. Selesai. Tutuni matanna. Pakko terlambai. Nama tojo pi nappa lo mututu. Taddampengekka iya, aja tahera ko titutu tappa mile fema. Matojo pi nappa lo ditutu, ba? Mile tu fema. Ini biasa pelari ki. Jadi, saya kembali usahakan itu matinro narekko de napura tapuada dua kalimat syahadat minimal. Minimal. Nigi-nigi to nacappuri werekkadana la ilaha illallah, muttama i suruga. Nah, itu kalau ki matinro, Pak, dapat ketenningan jolo ale di Puang Allah Taala, magi lisu amaki koro. Iya. Nalisuki apa berekeng amini aleta. Makkedai Puang Allah Taala, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Aja mumate ri kongkana de napura mabbuassewa ko ri Puang Allah Taala. Madanni. Kamu palala maddampeng Puang. Iya, makkedani tu to aga senna. Ina tu kalau narekko makessingi anak-anak iko nissengki madang, napahang, napejeppu. Oh, ambo istighfarki. Ambo baca la ilaha illallah. Istighfar ini mancaji kalimat werekkada passalama, Pak. Iya, napole addampeng Puang Allah Taala turut tu pamase. Itu istighfarki. Aja tosi na to mamali-mali, madani to matuatta mamali-mali ki, magani pale. Engka to to mada to matuanna nabagi meni manana. Natikkeni manae na madani to matuae. Apa senna naseng. Iro masalah pangamardeka itu bawa sudutna tenna iya punna. Iyaro sisa itu lainnya mana punna. Ya, Bapak Ibu sekalian, baik, saya kembali. Ya, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jaji narekko mabbuassewaki, Pak, iye barai wae saloki majemmeng, wae solongaki liwa jemmeng, wae cemmeki liwa kabbona majemmeng. Iye ko tamai lalenna tasie, tanena tu wae solongang asenna, wae tasi. Oh, Puang, kaka ata memang majemmeng, Puang. Mega dosaku, Puang. Tapi urasa, Puang, lebih maloppa addampengmu dibanding daripada dosaku, Puang. Wisseng ko makkeda Allahu Akbar, maraja ko, Puang, maraja addampengku, Puang. Dosaku maga rajana, Puang, tapi lebih raja addampengmu, Puang. Makko ko, Puang, idi mani bapa loki maga ka. Iyanaro biasa wala tamutunna illa wa antum. Jadi magani mitau mupi mate. Aku apa kuniro? Ko nawarekkenni punnae Puang Allah Taala, niga lo maccalla niga? Niga lo ricalla? Ini Bapak Ibu. Mitau mupi mate. Tapi belum tentu tu engka pole nasaba pammase toba pole itu. Paringerappa. Ditinrota makko tu, tu istighfarki. Apa ketenningan aleta? Parellu doana maga? Aga parellu doana? Allahumma aslamtu nafsi, Allahumma aslamtu nafsi ilaika, wa wajjahtu wajhi ilaika, wa fawwadtu amri ilaika, wa alja'tu zahri ilaika, raghbatan wa rahbatan ilaika, la malja wa la manja minka illa ilaika. Amantu bi kitabika alladzi anzalta wa bi nabiyyika alladzi arsalta. Allahumma qini adzabaka yauma tab'atsu ibadak. Merekang, bro? Iya. Cica badi, nigi-nigi baci ye. Ini hadis riwayat Muslim, sah, sahih. Nigi-nigi maccappuri parelluanna lana ri tinrona, ri rona tinrona ye. Narekko mate ri tinrona, engka topa jenne'na, mati syahid dan suci bersih pada laona apaccingenna anak mula jaji pole ri paremananna indona. Pancajiwi parellu doang paccappureng sebelum matinroki. Jadi denre parellu doang. Tapalani. Tapalani, Pak. Saya ulang ya, pada saya kelingan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni aslamtu nafsi ilaika. Oh Puang, wappakatenniangngi, wappabbarakkengngi aleku ri Puang. Saya serahkan sepenuhnya diriku padamu. Ya. Wa wajjahtu wajhi ilaika, upangolo aleku ri Puang. Wa fawwadtu amri ilaika, dan dia userahkangngi urusanku ri Puang. Wappabbarakkengngi urusanku ri Puang. Jadi Puang Allah Ta'ala punya urusan. Wa alja'tu zahri ilaika, upasanre aleku ri Puang. Ya. Itu. Raghbatan wa rahbatan, la malja wa la manja minka illa ilaika. Amantu bi kitabika alladzi anzalta wa bi nabiyyika alladzi arsalta. Allahumma qini adzabaka yauma tab'atsu ibadak. Apa ni matinro? Bismika Allahumma ahya wa bismika. Loki tu mate, wa bismika Allahumma. Loki tu mate. Makanya tu narekko puraki mate pas pesediki, makkedani tu alhamdulillah. Ahya. Takko mupatoka Puang. Wa ma aga sana ba'da ma amatana. Rimunri puraku muko mate Puang. Tegaki mate di tinrota. Wa ilaihi nusyur, ko matoki tu idi Puang lisu. Nah, ini Bapak Ibu sekalian. Tapalani deh. Insya Allah mudah-mudahan tapalani. Iya. Terakhir. Sebab itu gato lain. Tatarimai. Kaseddi haddese'na Nabitta. Haddese malemma tapi napake rodo to panritata malai mamalakeng ero, naanjurkan. Engka nengka sewettu, ya, ye lino, ye lino. Denre akhera. Engka nengka sewettu seddi uruane lokka ri Nabitta. Nappanguluangi aparisenna, surona Allah Ta'ala. Ya, kaka kasia maparika siladde ka pasirapi sebalancaku. Maka naro surona Allah Ta'ala. Aga naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nako tamako bolamu abere selleko pasallim. Nainappa sallu ilaihi. Assalawatku lai ria. Faqra qul huwallahu ahad marratan wahidah. Abbere sellekko, narekko engka tau di laleng, makkedaki, "Assalamualaikum," minimal, "Assalamualaikum warahmatullah." Tapi, narekko de'gaga tau, makkedaki, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Nainappa massalawa lao ri Nabitta. Salawat apapun itu, yang penting salawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Atau baca ro, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin karimi abai wa ummahati. Nabaca ro ri munri Quran massempajang subuh nennia assara yarega na mangaribi ke 11, de nacappu itu di balancata nengka sipassellena paimeng. Aga napatambana. Asenna sima pabbaresseng. Tapi engka mato salawat, salawat biasa. Iyana namalaka yewe gara-gara ero haddese ero tama mabbere selleng nappa baca salawat, baca qul huwallahu ahad lettu paccappureng kaciceng. Ternyata yewe tauwe namalakengngi. De namitta pammasena Puang Allah Ta'ala tabbollo-bollo dallena termasuk tetangganya. Tatarima mamuarei. Iya, napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Iyana wala dasi parengerangeng. Iya, mamuare insyaallah engka mancaji bokor ri idi maneng, terutama alena to mabbicaraewe, taddampengekka narekko engka tappasala, itu semata-mata pole ria secara pribadi. Manusia ini adalah tempatnya kekhilafan dan kesalahan. Tapi narekko engka tongeng itu semata-mata pole kuri Puang Allah Ta'ala. Degaga elo ulleku iya. Saya serahkan semuanya kepada Allah. Issekku issenna Puang Allah Ta'ala. Degaga paddissengekku benengnge tania Puang Allah Ta'ala. Iya. Naweloi pemeng pole ri olo labbiretta maneng. Bara makkulle engkaki cindongengngi atitta, rilodoangengngi tomatoatta alena almarhumah Ibu Hajah Tawasa, mamuare insyaallah engka riaddampengeng dosa-dosana nennia atassalanna ri wettunna tuo. Iya. Nennia ripasekene onrong-onronna ri lalenna kuburu'na. Insyaallah nennia turungi pammasena Puang Allah Ta'ala. Ala hazihi niyati wa ala kulli niyatin salihah ila hadratil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila ruhi Hajjah Tawasa syai'un lillahi al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah takziah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaro denre ada pangaja yang telah disampaikan oleh alena gurutta Al-Mukarram Al-Ustaz Haji Sahrudin, SAG, SPDI, MPDI. Insyaallah mamuarei aga pura napalettukangngi mancajiwi bokong tepawari nennia mabbarakka maneng ri seseta. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.